Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш наци телекуравӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Апат-ҫимӗҫ туса илни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑна Чӑваш Енрех тирпейлемелле. Ку пӗрлешӳсене тӗрев те ытларах пулӗ. Кашни ир зарядкӑран пуҫланать. Ҫакна тума Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Ревокат Моисеева ҫӗр ҫул тултарни те чӑрмантармасть. Кӑкӑр ҫинче астӑвӑм медалӗ. Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне асра хӑварассинче палӑрнисене чысларӗҫ. Чӑваш Енри кашни предприятие тӗрев памалла. Пирӗн тӗп тӗллев апат-ҫимӗҫ туса илесси кӑна мар, ӑна республикӑра тирпейлесе сутасси. Ҫакӑн йышши предприятисене патшалӑх тата ытларах ҫӑмӑллӑхсем туса парать. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Каҫал тӑрӑхӗнче пулнӑ май палӑртрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев ҫӗрулмипе ӗҫлекен предприятинчен пуҫланчӗ. Хуҫалӑхӑн 5000 гектар ҫӗр. Иртнӗ ҫулта предприяти 22 пин тонна ҫӗрулми, 3 пин тонна ҫурӑ пахча ҫимӗҫ, 10 пин тонна тӗш тырӑ туса илнӗ. Пӗлтӗр кунта ҫӗр улмине хӗл каҫарма ҫӗнӗ управӑш хута янӑ. Ӳстерни пирӗн продукци кӗрсе вырнаҫмалла. И унчченех эпир шутлаттӑмӑрччӗ, фасовка тумалла. Халь пирӗн шутланӑ мӗнсем пулса пыраҫ. Халь пӗрер уйӑхран ярасшӑн фасовочное оборудование. Хатӗр хӗтӗрне туяннӑ ӗнтӗ. Тӑкаксен 40 процентне патшалӑх саплаштарать. Ҫӗнӗ управӑш хакӗн 20 процентне те каялла тавӑрма май пулать. Республика ертӳҫи Олег Николаев хуҫалӑхра ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Пухӑннисене Комсомольски салинче шывпа каяш тасатакан хатӗрсене хӑҫан хута ярасси пӑшӑрхантарать. Сирӗн хӑҫан унта эсир план? Пирӗн документсем тухмалла экспертизӑран буквально ҫак уйӑх, уйӑх ҫурӑ хушшинче. Вара хатӗр пулать уже заявка памашкӑн. Ну вот эпир как раз получается 24 ҫула кӗме пултаратпӑр. Планпа 24 ҫула пирӗн тӑрать, да. Вот, вот получается 24 ҫула эпир, ну, ҫавӑнпа калап ӗнтӗ, эпир мӗншӗн тесен Пӗтӗм районта куратпӑр ӗнтӗ ҫав очистнӑйсем, вӑл как бы пурӑнма кӑна мар, вот как раз бизнессене аталанма та питӗ чӑрмав кӳрекен япала. Комсомольски тӑрӑхӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне районти культура ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем республика паракан ҫӑмӑллӑхсемпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Сӑмахран, техника туянсан тӑкаксен 40 процентне тавӑрса паракан программӑна палӑртмалла. Кашни гектар ҫине кунта 132 лаша вӑйӗ килет. Ку кӑтартупа район республикӑра пӗрремӗш вырӑнта. Культура учрежденийӗсем юхӑнни те пӑшӑрхантарать каҫалсене. Малти пайӗ 1837 ҫулхи, халь эпир ларакан вырӑнти 1939 ҫулхи здани. Пӗтӗм Комсомольски халӑхӗнчен ыйтатпӑр сиртен, ҫак районти культура ҫуртне пирӗн мӗнле те пулсан ҫӗнни тӑвасчӗ. Программа пур, Укҫа уйӑрса хунӑ, ӗҫлемелле кӑна. Проект тумалла, ҫӗрне уйӑрмалла, ытти хатӗрлӳ ӗҫӗсене тумалла та черете кӗрсе хӑвӑрт кӑна ҫакӑн пек учреждение туса лартмалла. Ҫавӑнпа кунта хӑвӑртан кӑна килет. Уйрӑм хуҫалӑхсене патшалӑх кӑҫалтан ытларах пулӑшма пуҫлать. Комсомольски тӑрӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗхе тирпейлемелли предприяти уҫма палӑртаҫҫӗ. Ку шухӑша Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ырларӗ. Ялта пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Шалу та пысӑкланмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре тулашри муниципаллӑ финанс тӗрӗслевне централизацилесси вӗҫленнӗ. Кун пирки Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин председателӗ Светлана Аристова республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура пӗлтерчӗ. Ӗҫе централизацилени 21 миллион тенкӗ ытла перекетлеме май панӑ. 2022 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Енре тӗрӗслевпе шутлав палати ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Федераци саккунӗ ыйтнипе 2021 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа муниципалитетсенче харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлесе пыракан тӗрӗслевпе шутлав палатисем йӗркеленмелле. Малтанласа калаҫу республика хысни пирки пулнӑ пулсан, кӑҫалтан пуҫласа Чӑваш Енри пӗрлештернӗ хыснине те тимлӗх уйӑрмалла. Халӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртса хунӑ ӗҫсене туллин пурнӑҫа кӗртесси, патшалӑх программисене, наци проекчӗсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласси. Ӗҫе централизациленин усси пысӑк. Вӑл тӗрӗслевсен тухӑҫлӑхне ӳстерме май панӑ. Экспертпа аналитика ӗҫне пурнӑҫлама та ансат. Пӗр вӑхӑтрах регион тата муниципалитет шайӗнчи Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслесе илме, вӗсемпе тӗл. тӗллевлӗн усӑ курнипе курманни те хаклама аван. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килекен 300 ҫынна Чӑваш Ен кӗтсе илме хатӗрленет. Вӗсене вӑрман юмахӗ тата шанӑҫ санаторисенче вырнаҫтарӗҫ. Республика правительствин ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ санаторисене ҫитсе курчӗ, кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикинчен килекенсене тивӗҫлӗ кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсене валли мӗнпур услови туса панӑ. Ӑшӑ та хӑтлӑ пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑвӑнмалли, апат ҫимелли пӳлӗмсем таса та тирпейлӗ. Вӗсем валли тата апат-ҫимӗҫ те хатӗрленӗ. Кунне 4 хут ҫитерӗпӗр. Ытти енчен мероприятисем те пулӗҫ. Вӗренмелли, шкула ҫӳремелли автобуссем те хатӗрленӗ. Вӗсем кашни кун шкула та ҫӳреме хатӗр пулӗҫ. Лугански тата Донецки республикинче пурӑнакан халӑх валли питӗ нумай хатӗрленеҫҫӗ, пурне те пулӑшу ыйтатпӑр эпир. Кам пулӑшма май килет, тархасшӑн ҫавӑнта пурӑнакан ҫынсене пулӑшу тума хатӗррисене пурте хаваспах кӗтсе илӗпӗр. Халӗ тӗп тӗллев ҫынсене кӗтсе илесси, вӗсене вырнаҫтарасси тата медицина тӗрӗслевӗ ирттересси. Ҫак ӗҫе хутшӑнакан пур служба та ӗҫе хатӗр, палӑртрӗ республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Санаторисен территорийӗнче ҫыхӑну япӑх тытать. Ҫавна май кунта вышка лартма палӑртнӑ. Луганск тата Донецк халӑх республикинчен куҫса килекенсен ку енӗпе йывӑрлӑхсен пулмалла мар. Вӗсен хуть те хӑш вӑхӑтра ҫывӑх ҫыннисемпе ҫыхӑнма май пултӑр. Нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявлаҫҫӗ. 1922-мӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ ӑна. Малтан Хӗрлӗ Ҫар, унтан Совет ҫарӗпе Тинӗс флочӗн кунӗ пек паллӑ тунӑ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, ветерансене уявпа саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, патриотлӑх, чыс тата ытти ӑнлав пӗлтерӗшӗ хальхи вӑхӑтра нихҫанхинчен вӑйлӑрах. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн яланах тивӗҫлипе вӑй хурса ӗҫленӗ. Пирӗн ентешсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин фрончӗсенче паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ. Вырӑнти ҫар хирӗҫ тӑрӑвӗсенче наци интересӗсене харсӑррӑн хӳтӗленӗ. Сумлӑ ветерансен паттӑрлӑхне эпир яланах асра тытса пурӑнӑпӑр. Асра тытӑпӑр тата мӑнаҫланӑпӑр. Ҫак паха тӗслӗхпе ҫамрӑксене пӑхса ҫитӗнтерес ӗҫре анлӑн усӑ курӑпӑр, терӗ республика ертӳҫи уява пухӑннисене саламланӑ май. Ҫапӑҫусенче пиҫӗхнӗ мухтавлӑ аслӑ ӑрӑвӑн чи лайӑх йӑли-йӗркине хальхи несӗлсем малалла тӑсаҫҫӗ. Кадетсемпе ҫамрӑк армеецсем, шырав отрячӗсен тата ҫарпа патриотлӑх клубӗсен пархатарлӑ ӗҫне хутшӑнакан ҫамрӑксем ырӑ тӗслӗх илеҫҫӗ. На безымянных высотах земли Наши слышны голоса. Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак пулӑма ӗмӗрех асра хӑварассинче палӑрнисем Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче пухӑнчӗҫ. Кунта музейсемпе архивсен ӗҫченӗсене, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене, театрсенче вӑй хуракансене астӑвӑм медалӗпе чысларӗҫ. Каймалла, Кристина. Кӗт мана. Кӗтсе ил. Кӗтетӗп, Никон. Кӗтсе илетӗпех. Иртнӗ ҫулта окоп чавакансене халалласа Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Владислав Николаев пьесипе «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакль лартрӗ. Унта юрату виҫ кӗтеслӗхне сӑнарланӑ. Ҫӗр чавакан ҫамрӑк хӗр Христин, Хӗрлӗ Ҫар лейтенанчӗ Никон Серов, патшалӑх хӑрушсӑрлӑхӗн сержанчӗ Герасим Петров. Драмӑри пулӑмсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пулса иртеҫҫӗ. Ку спектакльпе ҫамрӑксен театрӗ чылай районпа хулана ҫитрӗ. Пӗлетӗр-и, ҫак спектакльсене килекенсем ҫак вӑхӑтри хӗрарӑмсем пулчӗҫ. Ҫав тери вӑл асӑра юлчӗ. Чутай районне, Хӗрлӗ Чутай районне кайсассӑн ҫавӑнта ҫав вӑхӑтра, ҫав пулӑмсенче иртеке иртсе пынӑ хӗрарӑма куртӑмӑр. Вӑл вара спектакль хыҫҫӑн питӗ пирӗнпе нумай калаҫса ларчӗ. Хӑйӗн аса илӳсемпе паллаштарчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑкра республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫӗнӗ спектакльсем, концертсем, опера, куравсем, кӗнекесем, фильмсем кун ҫути курчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ларура «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» фильма ӳкерекенсене те палӑртрӗҫ. Питӗ йывӑр пулчӗ. Чӑннипех те иртнӗ хӗлле вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пекех сивӗ хӗл пулчӗ. 30 ытла градус сивӗ тӑрать. Чи ӑшши вӑл 22 градус сивӗ пулчӗ пирӗн фильма ӳкернӗ чухне. Артистсем ҫӑпатасемпе, тӑласемпе чӑтаҫҫӗ. Урамра ӳкеренетпӗр. Чӑн-чӑн окоп пулнӑ вырӑнта. Пурте чӑтса ирттерчӗҫ. 150 200 яхӑн ҫын пухӑнчӗ пӗр съемкӑна. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк иртсе кайрӗ пулин те ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал Куславкка районӗнче палӑк уҫӑлмалла. Иртнӗ ҫулта тунӑ хайлавсем вара окоп чавакансен ӗҫ паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асра хӑварчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Ҫирӗплӗх, хӑюлӑх, патварлӑх тата вашаватлӑх. Чи кирли вара тӑван кӗтесе чунтан юратни, хӑйсен ӗҫне яваплӑ та тивӗҫлӗ пурнӑҫлани. Ҫапларах енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем. Александр Лаврентьев хӗсметре тӑрса хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Анчах та кун ҫинче ҫеҫ чарӑнса тӑман, малалла та патшалӑх тытӑмӗпе хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарас тенӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫамрӑк прокурорпа тата чи лайӑх патшалӑх айӑплавҫипе паллашрӗ. Александр Лаврентьев хӗсметри тивӗҫне президент полкӗнче пурнӑҫлама ӗмӗтленнӗ. Хӑйне валли ҫапларах тӗллев лартса ӗмӗте пурнӑҫланӑ темелле. Паян та ҫар службине вӑл ӑшшӑн, ҫав вӑхӑтрах мӑнаҫлӑн аса илет. Сӑнӳкерчӗксем вара ҫак тапхӑра аса илтерекен ырӑ паллӑ пулса тӑраҫҫӗ. Глядя на эти фотографии, я испытываю чувство гордости. Сӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ май чунра мӑнаҫлӑх туйӑмӗ хуҫаланать. Мӗншӗн тесен хӗсметри тивӗҫе ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп хулинче пурнӑҫлама май килнӗшӗн. Кремль картишӗнче собор тӳремӗнче присяга тытнӑшӑн чун савӑнать. Паян Александр Лаврентьев хӗсметри пекех ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшать. Унсӑрӑн ӗҫре ниепле те май ҫук тет вӑл. Ӗҫӗ вара яваплӑ. Александр суд сакки ҫине ларнӑ ҫыннӑн шӑпине палӑртать темелле. Суд ларӑвӗнче Александр айӑплавҫӑ тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Вӑл е ку пулӑма ҫирӗплетекен хыпара тишкерме хӑш чухне чылай вӑхӑт кирлӗ тет прокурор. В первую очередь все мы люди, поэтому испытывать те или иные чувства нам не чуждо. Саккун ҫыннисем те ытти ҫынсем пекех вӗсен те кӑмӑл-туйӑмӗ пур. Чылай чухне айӑпланакан ҫынна шеллени те пулать. Хӑш чухне хӗрарӑмсене те, ҫул ҫитменнисене те айӑплама тӳр килет. Ҫапах та кӑмӑл-туйӑма айккине хӑварса ҫирӗп ӑс-тӑнпа йышӑну тума тивет. Саккун пуриншӗн те саккун пулмалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анна Центовская, Семен Антонов. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакан Ревокат Моисеевшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӑл Шупашкарта йӗркеленӗ стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн ҫыхӑнуҫӑ телефонисчӗ пулса тӑрӑшнӑ. Курск ҫапӑҫӑвне те хастар хутшӑннӑ. Патвар хӑюллӑ салтак Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ ҫак кунсенче ҫӗрмӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Комсомольски районӗн хисеплӗ гражданинӗ Ревокат Прохорович 100 ҫулта пулсан та вӑл кашни куна ирхи хусканусенчен пуҫлама ӳркенмест. Гимнастика туни, урамра уҫӑлса ҫӳрени вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма пулӑшать те палӑртать вӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраканскер 96 ҫулччен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хутшӑннӑ. Ревокат Моисеев хура-шурне чылай курнӑ. 1942 ҫулта вӑл фронта кайнӑ. Чылай вӑхӑт ҫыхӑнуҫӑ телефонист пулса тӑрӑшнӑ. Каярах вара Курск пӗккинче иртнӗ ҫапӑҫусенче те хутшӑнма тӳр килнӗ унӑн. Шел пулин те унтан Ревокат Прохорович сусӑрланса таврӑннӑ. Апла пулсан та алӑ усса ларман вӑл, колхозра вӑй хунӑ, комсомол организацийӗн секретарӗ пулнӑ, республикӑри тӗрлӗ хаҫата заметкӑсемпе статьясем ҫырнӑ. Ревокат Моисеев республика аталанӑвне тивӗҫлӗ тӳпе хывнине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та пысӑка хурса хаклать. Сирӗн пурнӑҫӑрпа паттӑрлӑхӑр пирӗншӗн тӗслӗх, палӑртрӗ вӑл. Питӗ пысӑк тӗслӗх. Ҫавӑнпа та сире тавтапуҫ. Татах та нумайрах пурӑнса пире еще хавхалантарӑр, тархасшӑн. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырусене, медальсемпе орденсене, хӑй ҫырнӑ статьясемпе заметкӑсене Ревокат Прохорович паян та типтерлӗн упрать. Вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва, килен-каяна ҫӗнтерӳ хакне ӑнланма пулӑшаҫҫех. Комсомольски районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Бахтияр Велеев, Георгий Кривошеин. Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче яшсемпе хӗрсене шкул ӳмӗсемӗнченех ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме, тӑван ҫӗрӗн историне упраса хӑварма, ӗҫсене тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлама хӑнӑхтараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑмӑрӑн историне упраса хӑварас, вӑрҫӑ кунӗсемпе ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевпе кадет корпусӗнче ҫар музейне те уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура музей кӗтесне кадет корпусне килнӗ сумлӑ хӑнасем уҫрӗҫ. Курав ҫӗнӗ пулин те кунта усӑллӑ та кӑсӑклӑ хыпарпа кашниех паллашма пултарӗ. Ҫар пурнӑҫне сӑнлакан экспонатсене вара шырав отрядне ҫӳрекен кадетсем хӑйсем тупнӑ. Паян вӗсем музейре тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Музей уҫнӑ ҫӗре пирӗн класс хутшӑнчӗ. Эпир кунта вӑрҫӑ пирки каласа паратпӑр. Музей питӗ интереслӗ. Эпӗ кунта тепӗр хут килес шутлӑ. Музейре тинӗс флочӗн пурнӑҫӗпе, авиаци тытӑмӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма пулать. Кадетсем хӑйсем ӑсталанӑ экспонатсем те кунта вырӑн тупнӑ. Вертолет макечӗсемпе малашне кашниех паллашма пултарать. Музейре ҫавӑн пекех паттӑрсен историне те тимлӗх уйӑрнӑ. Сӑн ӳкерчӗксем, тӗрлӗ документ кашнийӗншӗн кӑсӑклӑ пулӗ. Иртнӗ ӗмӗрен вӑтӑрмӗш ҫулхисенче хулара аэроклуб пулнӑ. 1938 ҫулта Александр Кочетов ҫак клуба ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ, Энгельсли ҫар авиаци клубне кайнӑ. 1940 ҫулта Александр Кочетов Киеври ҫар округӗнче ҫар службинче тӑнӑ. 1944 ҫулта Александр Кочетова Совет Союзӗн Геройне ятне панӑ. Кадетсем музее уҫиччен чылай вӑй хунӑ. Ачасем пуҫтарнӑ, вӑрҫӑра хутшӑннӑ аслашшӗ-кукашшӗ пирки сӑнлакан хыпарпа электрон экранӗ ҫинче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев, Никита Павлов. Спектакль кӑна мар, кинофильмсем курма та май пулӗ. Кӑҫалтанпа Пушкин карттипе кинотеатра ҫӳреме пулать. Анчах та хальлӗхе 18 муниципалитетри 20 кинозалтан проекта тӑваттӑшӗ ҫеҫ хутшӑнать. Культура шайне ӳстерме 2022-мӗш ҫулта 5 000 тенкӗ. Виҫҫӗшӗ спектакль курма, иккӗшӗ кинофильмпа килленме. Ҫӑмӑллӑхпа 14-22 ҫулти ҫамрӑксем усӑ кураяҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта республикӑри 102 пин ача ҫакна тунӑ ӗнтӗ. Раҫҫей культура министерствипе кино фончӗ пулӑшнипе 18 районпа хулара 20 кинозал ӗҫлет. Вӗсенчен проекта тӑваттӑшӗ хутшӑнать. Ку, паллах, тивӗҫтермест, терӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен кашни кинозал проектра пулмалла, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин вӗренӳ министерствин шкул ачисем пӑхмалли фильмсене суйламалла. Вӗренӳпе ҫыхӑннӑ картинӑсене кинозалра пӑхмалла. Ҫак ӗҫе культурӑпа вӗрентӳ министерствисен тивӗҫлӗ шайра йӗркелемеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Проектра хальлӗхе 32 культура учрежденийӗ хутшӑнать. Ҫак хисепе 213-е ҫитерме тӗллев лартнӑ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс салинче пурӑнакан Нина Терентьеван шӑпине ӑмсанма ҫук. Пӗчӗкренех вӑл амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Пурнӑҫ терт асапне самай курнӑ. Чыса ҫамрӑкран упра, вӗрен. Тӑванӗсем каланине яланах асра тытнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ яланах ҫын умӗнче иртнӗ. Интернатра, унтан педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухнех, каярах воспитатель, технологи вӗрентекенӗ пулнӑ май та. Пурнӑҫа юратни ӑна тӗрлӗ йывӑрлӑхран тухма пулӑшнӑ. Халӗ вӑл хӑй те хевтесӗррисене тӗрлеме, ҫыхма вӗрентет. Аннен юратӑвӗ ман яланах пулнӑ. Темле вӑл пире вот юрататчӗ. Пуҫран шӑлатчӗ, чуптуса илетчӗ. Унпала пӗрле ман питӗ уй-хире каяс килетчӗ. Тырне вырать те, кӗлтисене тӑвать те, ҫӗмелне тӑвать те, кӗлти ҫине мана выртарать те. Хӑйӗн, ну, япалипе те пулин выртса, ҫывӑрттарса ярать те, хӑй вилесле ӗҫлет, ӗҫлет. Вӑранап, ну, уйранпа каллах улма ҫитернӗ пуль-ха. Ҫӑкӑрсене аннесем хӑйсем пӗҫернӗ. Мӗнле тутлӑ шӑршлӑччӗ вӑл, вӑл тӗлӗнмелле. Шӑллӗ Гриша виҫҫӗре, Нина Сергеевна ун чухне пиллӗкре пулнӑ. Кукамӑшӗ унӑн тӑватӑ хӗрӗ тӗпренчӗксене юратса ӳстернӗ. Ҫапах та сивӗ пыл ҫисе аптӑранӑ хыҫҫӑн ачасем интерната лекнӗ. Аннерен куҫнӑ чи пысӑк пуянлӑх – ал ӗҫне юратни, тет Нина Терентьева. Унсӑр пуҫне кӗнекесем вулас, тӗрлес туртӑм унӑн яланах пулнӑ. Интернатра ӗҫлекенсене халӗ те тав сӑмахӗ калать тирпейлӗхе вӗрентнӗшӗн, апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме хӑнӑхтарнӑшӑн. Педагогика институтӗнче экзаменра хӗрача вырӑсла лайӑх пӗлнинчен комиссире ларакансем питӗ тӗлӗннӗ иккен. Стройотрядпа тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳренӗ вӑл, ҫавӑн чухнех хӑйӗн мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Ну, эпир ыттисем пурте ҫамрӑксем ларатпӑр, вӑл пиртен пилӗк ҫул аслӑрах та-ха, Виктор Лукьянчӑ. Темшӗн вот пирусне туртнӑ ҫав вӑл. Кӑларчӗ те туртма тытӑнчӗ. Ай-ай, теп шутлап, мӗнле кӑмӑлсӑр-ҫке ку эпир, пурте ҫамрӑк та-ха. Ладно, унтан хӑварчӗҫ халь пире, заместительсене ӗнтӗ, тата эп начальник. Калах ҫав чӗлӗмне кӑларчӗ те туртма тытӑнчӗ, пытӑм та ҫӑварӗнчен турттӑм та илман ҫине айӑлӑнчӗ. Кӑн пӑхрӗ. Пушкӑртра ҫуралса ӳснӗ каччӑ чӑваш хӗрне тӳрех юратса пӑрахнӑ. Ҫӳпҫипе хупӑлчи пек пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса пурӑннӑ. Икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ, мӑнукӗсем те пур. Директора та ярасшӑн чуна, вун райкома та илсе каш. Ҫук, эп учитель пулма вӗреннӗ. Вот ему так, уна питӗ ачасемпе ӗҫлеме килӗшетчӗ. Вӑл ачасене мӗн те пулин туса вӗрентсен, ун тӗлӗнмелле савӑнатчӗ вӑл. Нарспи. Выжигани турӗҫ вӗсем малтан вот ҫӑвӑнӑҫ, кайран резьба по дереву. Виктор Лукьянович сӑн ӳкерме питӗ юратнӑ. Диплом ӗҫӗнче ӗлӗкхи Шупашкара сӑнланӑ, афорт ҫине куҫарнӑ. Вӗсене Нина Терентьева Чӑваш Ен наци телекуравне парнелеме кӑмӑл турӗ. Кӗҫех сенкер экран ҫине Сӑр паттӑрӗсене халалланӑ фильм тухать-ҫке. Мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлни хӗрарӑмшӑн пысӑк ҫухату пулса тӑнӑ. Мӑнукӗсем ӑна йывӑрлӑхран ҫӑлӑнма пулӑшнӑ. Вӑл Нурӑсри культура ҫуртӗнче ачасемпе волонтер пек ӗҫлет. Ырӑ чунлӑскер республикӑри тӗрлӗ музей валли кукамӑшӗн, амӑшӗпе пӗртӑван йӑмӑкӗсен ал ӗҫӗсене парнеленӗ. Вӑл Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан курав ирттерекен конкурса хутшӑнса икӗ кӗмӗл медаль илнӗ. Евгения Жачева йӗркеленӗ чӑваш тӗррин шкулӗнче вӗреннӗ. Сӑр паттӑрӗсене халалланӑ ӗҫсем те чылай. Ухмах тӗрри вӑл, чӑвашла ухмах тӗрри. Уна вӗренме питӗ йывӑр, но вӑл питӗ илемлӗ курӑнать. Чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхне тӗпченисӗр пуҫне вӗтӗ шӑрҫапа хӗрарӑм капӑрлӑхне ӑсталама, кӗпесене илемлетме ӗмӗтленет Нина Сергеевна. Унсӑр пуҫне амӑшӗн туприне те вӑл куҫ пек упрать, ҫемье архивне тирпей кӗртет. Куккӑшӗнчен илнӗ салтак ҫырӑвӗсене пуҫтарса тӑхӑмӗсем валли хатӗрлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.